Ikú dóró o, inú ìbànújẹ́ làwọn òṣèré tíátà wà báyìí o látàrí bí ọ̀kan lára wọn ṣe kí ayé wípé ó dìgbòóṣe. Gẹ́gẹ́ bí ọ̀kan lára àwọn òṣèré tíátà ṣe kéde rẹ̀, ìyẹn Kúnlé Afọ́ọ̀dù, ó kọ sórí ẹ̀rọ ayélujára rẹ̀ wípé àwọn kábàámọ̀ láti kéde ikú ọ̀kan lára àwọn àgbà òṣèré tíátà ilẹ̀ wa, ìyẹn Bàbá Elégbèjí Àdó. Arákùnrin Kúnlé Afọ́ọ̀dù sọ nípa iṣẹ́ ribiribi tí Elégbèjí Àdó ti kó lágbo eré orí ìtàgé àti sinimá nípa fífi ẹ̀bùn rẹ̀ láti gbé agbo tíátà sókè àti ipa rere tó fi sílẹ̀. Kúnlé Afọ́ọ̀dù bá àwọn ẹbí, ará, ọ̀rẹ́ àti ojúlùmọ̀ Elégbèjí Àdó kẹ́dùn tó sì gbàdúrà wípé kí Ọlọ́run kó tẹ́ bàbá náà sí afẹ́fẹ́ rere. Bó tilẹ̀ jẹ́ pé àwọn èèyàn ò tíì mọ ohun tó pa òṣèrékùnrin náà.